Það er drungalegt í desembermánuði. Föl dagskíma, myrkur og kuldi. En svo farist líf í allt þegar kertaljósin kvikna og frelsara er fagnað. Þetta er um það bil kjarnin í texta Ómars Ragnarssonar við næsta jólalag sem er eftir Gunnar Þórðarson og heitir Er líða fyrir að jólum. Lagið var fyrst flutt í áramótaþætti í sjónvarpinu árið 1980. Ragnar Bjarnason söng það, en aðrir komu líka við sögu, Jólasveinn og Lögga og Gínur í búðaglugga. Hér faraðu öll á kostum. Raggi Bjarna, Þórhallur Sigurðsson eða Latti, Magnús Ólafsson og dansararnir, Guðmundur Hreiðarsson og Sigrún Harðardóttir. December, dagskíman föl, svo skelving lítil er, en myrkrið er svo magna, og myrkrið er svo kall. Þá kviknar kertaljós, og kvikir fætur dýfa og hal og drós, sem frelsara er fagna. Þá færist líf í allt. Þótt út í öskri hríð, allt verður bjart og hlýr. Það er allstaðar tónlist, ylhýr og þýr, sem ómar